Malalim yan, ma. May life jacket naman. Patalo mo ako! Okay. Go, Kyler! Basta wag mo pa yung kamay mo. Kailangan nakaganon. Sige, go! Go, Kyler! Wow! Lamig! Lamig. Lamig! Wow! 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 Lamig! Help me! Malamig si Kyler. Lamig! Lamig! Dito na siya. Malamig. So, mababag ka na ate. Ay, sa iyo, Nube. Okay, jump! 1, 2, 3, go! Ay!